Saini lamsogo ani channel o, hwnkhe ang tabuk thangwi tongo bai sere naharnani chini nogo. Bo chini oro phainani, mane angno call khaio, phaidi chini oro khwna shooting tongo ani, hwnkhe bono kisa ani logi himdi, a bagwi bo phaina naio, hwnkhe bai bo khwna town o thang naio, hwnkhe ba ang bo bwswk thang mankha hinwi bo tini sino tongphainai, hwnkhe tini onek enjoy wngnai naidi bo chini ani Lamborghini bike scooty bo ready wngjak, moila bini mwkhang facial rok khaijakya bo, sachukjakya bo moila wngjak. Ang bai sere soro phai sok bai mase bo nogo kwrwi. Hwnkhe ang athopol tola phaikha. Khaklani bagwi pi to tongo bai sari kwrwi. Hwnkhe athopol bwthai iko. Ani bagwi khari tormani no wngna bo bo. Naidi bwswk kumun hai tongo, haiphano kwthwng simo. Teibo tongkho bwthai kwbangma, athopol bwthai. Khakpaiwi bai sari phaikha. Koyang twi phaiyong. Yang pi manwi hui tongo. Tei nasila. Khakpaiwi yang pi manwi hui tongo. Bono nathopol khakpaikha. Bo kwrwi sinno. Khe phaikha. Bini bua. Bo phone lani bua nai gana. Phone ya. Oro achaiya naimani si. Achaiya, amo chocolate chai sokmani. Sala. Guys, chwng tabuk oro lama o dadli no nugwi. Chini nogo cha sini hinwi. Buyang karwi kwrwi. Miya watwi bai pherang kogwi current thangmani hinkhe bo tini chini oro cha sini pho. Hinkhe boi lama malai kasowi. Phai tongo da Dilip. Hwnkhe yang mwkhang naigwi kisa. Chwng kwrwi thana tongmani da Dilip, cha sanya pho abagwi bo phai tongo. Kabab keha di jaga jaga. Hwnkhe chini iko, omo wngkha chini Barna scooty. Bo hinkhe Barna gari pho chini khe Barna scooty. Onek no naithok, naidi. Chini parani sikla rok obo khai. Ba, bwkhanai tamoni nobo twma design sa bwkhanai. Ang tangla nang logi, ang usa serinani. Ang tangla nang logi, ang usa serinani. Oro photo bwjakna bagwi bathalaijak, onek no jaga naithok, naidi. Hello. Tante, tante. Khe chwng sok pai tabuk bazar bag rok twi laijak. Moi tong painai hinkhe oro market no guli rok bango. Nok nuk mankha na jai na bazar o besibak guli no bango. Hinkhe tak tam tam paijak no nai gina. Hi hindi, hi. Hi hindi. Puila no berma dogano sok paikha. Bising no berma mang paio dre no. 40 taka na? Hello. Bang sudah hari jengna. Abu ya mas ya. Mohon bolok khai tu aku foto. Yang alu basi tongo. Sini alu. Hating bai khe tabuk thang tongo nogo. Ha? Ni mung saka di. Hello, hindi, hello. Hi, hindi. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys, na? Do, na, hindi. Vlogger, guys. Hi, guys. Hi, guys. Tasijak tongkha. Ang nini vlog nayo, ni sari. Sokpaiwi norok nukha na chwrai bwsa cute khaiwi bwsa ani video naipho, hwnkhe ang bai kok samo se bo mwnwio, hwnkhe bini ma songbo ani video naina hwnwi kha khaio, baino bo onek no hambai and Nwng ano tangwi swng, ang nini reply rwi maliya tangwi video late khai rw hinwi. Hingke ang kisa busy ni bagwi ani video late wngo. Ta video de. Hingke iko chini nogo chapri rok phaijak tini. Chapri rok iko. Chapri rok phaijak. Mongolo karwi kwrwi hinwi. Chapri phaio. Yang kai mutai ka sukjak mura. Mosok rok, rusun rok bo phaidi, khugan ta. Da ko, bhaijan surangka. Oh. Asdi, asdi ni bai. Ang tang selar ma to tongnai ba. Hingke yang khai ma arai tongo. Mo khai chwng mungsa paitumani tak bono fix khainai. Da bukhuk. Koi sui songna se. Abo se rabwi time waste khai pha tong khe ba. Ke mo khe elengsai, yang bai seri sai o. Bwkhate, bwkhate, sorry, sorry. Bwkhate sai tong bo. Bwkhate kwbangma. Gai gangla, mo khai mikhum sok, mo thalik mikhun, sejana, mo khai sejana. Chini mangso bo songnai bagwi ready khaijak, mosok jotono alu rok. Yang mai khe mun paikha, yang mankha asui tongo. 70 twi gwnang khe. Okhai kudok, kudok bok sajak. Ani mui munkha. Naidi onek no naithok colour wngkha. Mokhe gudok. Mui kaisa chai ni kina. Som singno moso siyokha. Ka nui. Tini ni vlog aswkno, next vlog hai malai phinai, yang khai busy. Like, subscribe khe ta pokdi. Bye, love you all. Yang tai.